sin nalimut mu siya ha waktu yaun. Mangayu' kaw kaniya, maapun niya kaw, ampunun niya kaw. Yadtu. Adapun in antara' mu iban antara' sin ginhawa-baran mu, biya' diin tawbat, pagparayaw. Tawbat إصلاح ما بينك وبين نفسك. In yadtu, bang in kaawnan mu, in ikaw, tabiya', ibu tabiya', ikutan, yaun mikit ha pangatayan, ha ginhawa-baran mu, na tinggali na in sipat kaikut yadtu. Igan mu da pangatayan. Tawbat antara' sin manusiya' iban sin ginhawa-baran niya. Yadtu hambuuk example upamahan ha ayat ini. Na, karna' bunnal tuud in kaikut in yaun mahinang bilang siya dayn ha salaggu'-laggu' من أكبر آهات, sakit, lummi' ha pangatayan sin manusiya'. Amuna ini in hikakangi', hikajuljana' ha manusiya'. In parkala' ini damikkiyan sampay kumangi' in kaawnan niya antara' sin usba waris, family niya, usba waris niya. Yadtu manga ummat Islam. Bang bihadtu in tawbat nasuha, amu ini in tawbat nasuha, in pangannal sin kamatauran dayn ha manusiya', laung nila, wala' aku, wala' kami lamud ha ayat yaun. Adakala in pangannal sin kaibanan, ببال المستمع, hati niya, wala' nila diyungug marayaw atawa wala' da tuud biya' concentrate nila, pangdungug nila, sabab in huna'-huna' nila, wala' kami lamud ha ayat yaun. Wala' kami duun ha ayat yaun. Yadtu manga ummat Islam. Ha ayat, يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله. Adakala. Adakala ikaruwa, laung mu, bukun aku mukhatib, bukun aku, hati niya in maksud sin ayat sin Allah Ta'ala, bukun mari pa baran ku, يا أيها الذين آمنوا. In ayat ini. Sarta' bunnal tuud in ayat mulia ini, bunnal tuud in siya khassat. In siya tartantu ha manga bariman. يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا. Maana niya, in manga sila namarachaya. Hati niya, katan mukallaf. Naraak in bariman, akil, balig, usug, babai. Naraak sila, usug, babai, bata'-bata', tau maas, usug, babai, ulama, maghihindu', muallim, kanabihan, karasulan, lamud siya ha ayat ini. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله. Lamud, manga ummat Islam. Naam. In katan kitaniyu, sakup kitaniyu sin ayat ini, karna' in kitaniyu, bang ta dungdungan in ayat ini, kabakan ta ha ayat taklifan, hati niya naraak kitaniyu. In tiyap-tiyap akil balig magtawbat. Dayn ha yadtu, manga ummat Islam, in ayat sin Mahasuchi Tabaraka wa Ta'ala tawag, nida at-taklif, tawag, nangdaak, command, tawag, command, naraak kitaniyu, iban tashrif, naraak kitaniyu, sarta' pangharga', pangmulliya kaymu sin Mahasuchi Tabaraka wa Ta'ala. Na bang kitaniyu naraak, natawag sin Allahu Ta'ala, subay jawabun natu'. Biya' da sin manga ummat Islam, upama niya, hambuuk sultan sin dunya, hambuuk sultan sin hula', hambuuk president sin hula', tawagun niya kaw, unu baha' in kuyag mu, in hikarispan mu, tantu in ingatun mu, lagguun mu, makuyag kaw, mumusun mu in panamung mu, in kahalan mu, karna' tawagun kaw sin hambuuk president ha lawm sin hula' atawa sultan sin hula', tantu mag-us-us kaw, makuyag kaw, di' kaw magkaingat-ingat, unu in sulugun ku, unu in tumuk tamungun ku, bang aku madtu pa hambuuk nakura' yaun. Na, manga ummat Islam, ummat al-Islam, in tumawag kaymu sultan sin sultan sin dunya akhirat, amuna in Tuhan mu Rabbul Alamin. Bukun sadja in pagsultanan niya di hambuuk hula', katan dunya lawm sin, luun sin pitung lapis langit sampay ha adlaw akhirat, Maliki Yawmiddin. In tumawag kaymu Rabbul Alamin, tantu subay kaw mag-respond. Unu in jawab mu, respond mu? لبيك اللهم لبيك. Ya Allah, yari na aku. Tiyawag kitaniyu sin Allah, يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله. Hangkan kitaniyu magtawbat. Tiyawag kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Hangkan kitaniyu magpuasa. Ingatun natu' in rukun sin puasa, wajib sin puasa, sabab tiyawag kitaniyu sin Tuhan Rabbul Alamin. Mag-respond kitaniyu magtuy. Magkuyag kitaniyu, bakun natu' in tawag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin sarayaw-rayaw, pagbak, pagsampang, saddiyahan natu' sin tawbat, di' pa dumatung in ibadat Ramadan, puasa, magtawbat na kitaniyu, parayawun natu' in pangatayan natu', igan in lummi', dahir batin na, supaya matayma' kitaniyu sin Allahu Ta'ala, alupun ta in kita sasuchi-suchi umalup pa hadarat daakan sin Mahasuchi Tabaraka wa Ta'ala. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. Ya Allah, wayruun sakutu mu hambuuk unu-unu, yari na aku, ya Allah, tumayma' sin tawag mu. Na, tawbat kitaniyu manga ummat Islam. لبيك وسعديك، والخير كله في يديك. Amu in talbiya ini. In talbiya labbaik, bukun sadja bang kitaniyu mag-umrah, maghajji, لبيك اللهم لبيك, bukun. Di' maglabbaik kitaniyu. Once kaw pa masjid magsambahayang ha unu-unu waktu, labbaik ya Allah, yari na aku tumunay sin daakan mu, sabab tiyawag kaw sin Allah, يا أيها الذين آمنوا إذا أردتم، إذا, bang kamu mabaya' magsambahayang, إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم, bang kamu mabaya' hitunay in sambahayang, mag-us-us kaw, mag-ayr sambahayang, hugasan mu in diyaak kaymu pahugasan, pasapuhan mu in diyaak piyasapuhan kaymu sin Allah Ta'ala, sabab tiyawag kaw sin Allah, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم، إلى آخر الآية. Yadtu manga ummat Islam, respond natu', respond natu' manga ummat Islam. Na, in Ramadan lawang, lawang dan pagtawbat natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtumun natu', in Ramadan mulia, in Ramadan mubarak, hangkan siya mubarak, ganap pangkat mamangkat in barakat karayawan, wayruun makaingat, makasaypuwa kaniya, tuput in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitaa niyu hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu magpuasa ha Ramadan, karna' pamarachaya niya pa Allah, jawab niya, respond niya ha tawag kaniya sin Allah, sarta' hulat-hulat siya ha tiyagama pahala', tiyagama kaniya sin Allah, ampunun sin Allahu Ta'ala in pardusahan niya nakauna, ما تقدم وما تأخر, iban ha susungun. Tawbat in puasa. Hati niya ampunun sin Allahu Ta'ala in dusa natu'. غفر له ما تقدم من ذنبه. Ampunun na sin Allahu Ta'ala in manga dusa, pardusahan niya nakalaway, nakauna. Masha Allah. Tawbat Ramadan. Hangkan na in ibadat Ramadan, siya na ini in ibadat siyuku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya in tumungbas. Biya' na sin hadis qudsi, parman sin Allah, الصوم لي كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. Kabidda' sin ibadat puasa dayn ha katan ibadat piyardu, piyawajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Ramadan. Hangkan siya in Ramadan, amuna ini charger. Charger sin pagtawbat natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun na kumusug ibadat charger. Ma-charge in pagtawbat ta, ma-refresh in pagtawbat ta, ma-charge in iman ta, ma-charge in panawhid ta, ma-charge in pagmabuga' ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma-charge in katan in kaibadat-ibadatan natu', manga ummat Islam, in bulan barakat sin bulan Ramadan, رمضان مبارك, ummat al-Islam. Taymaun natu' in ini, manga ummat Islam. Dayn ha yadtu, hangkan subay natu' ingatun in pagtawbat amuna إصلاح ما بينك وبين الله، إصلاح ما بينك وبين الناس، إصلاح ما بينك وبين نفسك. Yadtu, manga ummat Islam. Mura-murahan in ampunun kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtumun natu' in dayn ha panagnaan, kunsum hika-11, puasahan natu', dayn ha panagnaan yadtu, ibu-ibu in miyaap, mihardika sin Allahu Ta'ala ipun niya, bang adlaw Jumaat, every second, every hours, adlaw Jumaat yaun ibu-ibu in miyaap sin Allahu Ta'ala dayn ha api narka' jahannam. Dayn ha palapsis nila, pagkakulang nila, pagkapahil-pahil nila, pangayuun nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, اللهم تمم تقصيرنا، اللهم تمم تقصير, ya Allah, sampurnahi na in lapsis namu', pahil-pahil namu' ha daakan mu. Magtawbat na kami, ya Allah, hinangun namu' na in lapsis namu', sampurnaun namu' na, ya Allah, in lapsis namu'. Yadtu, manga ummat Islam, magtawbat kitaniyu, magtuyu' kitaniyu, mag-ijtihad, jiharun natu' in hawa napsu natu', in magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In waktu ini sahalga'-halga', charger sin tawbat natu'. Charger sin tawbat natu'. Charger sin tawbat, ubat sin sakit sin kitaniyu, dahil iban batin, solution sin problem natu' dunya, akhirat, ha lawm kubul, taytayan siratal mustaqim, solution tawbat, du'a. Duwaa tawbat ha bulan Ramadan, manga ummat Islam, pataurun natu'. Asbabul itq minan nar. Salaggu'-laggu' dayn ha sabab amuna mahardikaun kitaniyu sin Allahu Ta'ala dayn ha siksa'. Ngan natu' nasulat na ha siksa'. Amuna panagnaan tawbat. Ad-du'a, ad-dhikr.